ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Austin Kachipeya kumapoyamba nayi mitu yake. Basi ziwiri zomwe zanyamula Malawi kuchokera mdziko la South Africa zikuyembekezeka kufika mdziko muno lero. Ophunzira oposa 250,000 akulemba mayeso a standard 8 kuyambira lero. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets sabata ino ikuyembekezeka kulengeza Wilson Nyirenda ngati mphunzitsi wake watsopano. Basi ziwiri zomwe zanyamula Malawi kuchokera mdziko la South Africa kubwera kuno kumudzi zikuyembekezeka kufika lero lolemba. Malinga ndi chikata chomwe atulutsa kunduna ona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena, galimotozi zanyamula Malawi 150 ndipo ananyamuka loweluka kuchoka mu mzinda wa Western Cape. Ondunawo wati anthuwa akuyembekezeka kulowa mdziko muno kudzera pa chipata cha Mwanza ndipo afikira pa bwalo la masewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre komwe akachokere kupita m'madera awo osiyanasiyana. Padali pano boma kudzera kundunawo mogwirizana ndi nthambi zina za boma lati ndodzipereka waonetsetsa kuti Amalawi onse omwe akufuna kubwerera kuno kumudzi awathandize komanso alandire chitetezo choyenera. Bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza kuti ndondomeko yopereka zikalata zosonyeza chidwi chopikisana nawo pa chisankho chapadera ichitika mawa lachiwiri. Mchikata chomwe bungweli latulutsa, mkulu wofalitsa nkhani ku MEC Asangwani Mwafulirwa wati onse omwe akufuna kupikisana nawo pa chisankhochi chomwe chichitike pa 30 June akuyenera kukhala atatenga ziphaso zawo pofika lero. Mwafulirwa ati bungweli likuyembekezeka kulandira kalata kuchokera kwa anthu onse omwe asonyeza chidwi chopikisana nawo pa chisankho chapaderachi mawa lachiwiri, malo omwe akhazikitsa madera omwe akukhudzidwa ndi chisankhochi. Banki ya National yakhazikitsa ndondomeko ya More Excellence Awards imene ophunzira 100 ochokera mu sukulu za kachenjede zosiyanasiyana akhale akuwalipirira komanso kukapatsa mphoto zosiyanasiyana. Membala wa akuluakulu oyendetsa ntchito za National Bank Abese Nyirenda wati akufikira ophunzira amene ndovutikitsitsa kuchokera mu sukulu za kachenjede zisanu ndi ziwiri mdziko muno. Hassan Phiri wafika ndi ripoti. Next question. Pamwambo okhazikitsa thumbalo ku sukulu ya Mzuzu University, ophunzira asanu amene achita bwino pa maphunziro awo alandira 1 million kwacha aliyense. Membala wa board ya Banki ya National Abese Nyirenda ati ndondomeko ya More Excellence akhala akulipirira sukulu ophunzira, malo okhala komanso ndalama ya pathumba zonse zidzikwana 1.7 million kwacha. Kuphatikizapo Banki ya National yaperekanso malaptop, zikwama, nyale zamakono komanso upangiri owathandiza kuti adzakhale odalirika pa chitukuko cha dziko. Peyo ngati a National Bank tinadziwa kuti anthu amene timalemba ntchito amasulidwa ndi masukulu amenewa. Kuti ifeyo tigwepo apapa ndiye chifukwa choti tikudziwa kuti ana amenewa akasulidwa bwino adzathandizanso not only National Bank komanso dziko lonse la Malawi ma sectors osiyanasiyana. Ngati mukuona ma universities amene tapitako kuli ku Hesi ya manesi, kuli Mubasi. Poyankhula m'malo mwa sukulu ya Mzuzu University, wachiwiri kwa Vice Chancellor pa sukulu upo Simeon Gwai ayamikira Banki ya National chifukwa chofikira ophunzira amene akuvutika pa nkhani ya school fees ndi zosowa zina. Ngati Mzuzu University tikudziwa kunena kuti ana sukuluwa kuti ayimbe bwino sukulu yawo akufunika ma resources. And some of the resources ndipo zinthu zimene iwo akufunika kuti akhale nazo ndi zimene taona kuti National Bank yapereka. Ana alandira ma laptop amene ambiri ayiwo alibe kuthekera kunena kuti atha kupeza laptop kuti ndithu agwise ntchito maphunziro awo.
ana ambiri ndithu alibe COVID lonera kuti apeze malo abwino oti angakhale pamene akuyimba sukulu yawo, kuti apereke rent, agule chakudya, apeze ndithu yogulira mabuku, zonsezi alibe. Skulu zimene zipindule mu ndondomeko ya More Excellence ndi kuphatikizapo Mzuzu University, Luwana, Catholic University, University of Malawi, Milbas, MAST komanso Kuhesi. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Ophunzira oposa 250,000 amdziko muno akulemba mayeso a standard 8 kuyambira lero. Malinga ndi bungwe la Malawi National Examinations Board manebo, ophunzirawa amaliza kulemba mayesowa lachitatu likudzali. Padali pano bungwe la manebo kudzera mu chikalata chomwe bungweli latulutsa lati lakukhwimitsa chitetezo malo onse olembera mayeso. Mneneri wa bungwe la manebo ndi a Angela Kachitigo. Tayamba kulembetsa mayeso a standard 8 lero pa 8 Juni masukulu onse momwe ana adalembetsa kuti alembe nawo mayeso amenewa. Ngati ifeyo amanebo sitinalandireko malipoti aliwonse ododometsa tiyambire ni mayeso amenewa, nde tili ndi chikhulupiriro kuti kwina konse mayeso amenewa ndiye kuti zonse zili mchimake zikuyenda bwino. Kumbali ya chiwerengero cha ophunzira omwe adalembetsa kuti alembe nawo mayeso amenewa standard 8 onse pamodzi alipo okwanira 254,486. Pa chiwerengero chimenechi ndiye kuti pali atsikana okwanira 132,476 komanso anyamata okwanira 122,101. Anthu okhala mu mzinda wa Blantyre adandaula kamba kakukula kwa mchitidwe ononga zipangizo za bungwe logawa madzi la Blantyre Water Board. Izi zadza pamene mamita osachepera 15 abedwa ku Kampala Manase mu mzindawo. Victoria Solijala walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Norbert Jameson. Anthu okhala mu mzinda wa Blantyre akhala kupereka malipoti akubedwa kwa zipangizo za bungwe logawa madzi la Blantyre Water Board. Mbavazi zikumaba mamita amadzi komanso mapaipi. Izi zikusokoneza ntchito yogawa madzi kwa anthu a mu mzindawo. Poyankhulapo mmodzi mwa atsogoleri aku Kampala ndela la Manase, Peter Kumalonje, anadandaula kamba ka umbandawu ponena kuti dera lake lakhudzidwa kwambiri. Water Board atamadusa mmudzi muno ndikukhala pansi kubuka kuno khaini kuno kwa group wa Kampala ndi mafumu afingi 6 ataza mfumu a Kampala a group tifuna kuno kuti bwere tikumanise ne anthu anu onse mizi imene mumali miliyoni 6 ikhala pamodzi. Water Board plus a police akubwera kuti azatiuze kufunika kwa madzi komanso kufunika kuti boma likapanga budget ya mamita kuti ndalama zingati zimene zikuluzidwa. Tsopano solo akanena kuti akubweza ndalama zo 30,000 utaza kupasa half ya zimene amabuka munthu. Sizikuoneka be kusintha kwina kuti konse. Chifukwa kukuja kwa lero mutati muzungulire kapena mumve mutauva kuti kwakuti kwabedwa mamita, kwakuti kwabedwa mita. China chimene ndikuchiona ine chionera kuti pali anthu amene amagula ma scraps. Anthu amene wawani maona kuti a Blantyre City komanso a police azungulire madera athuwa. Anthu amene ajawa achose. Akachosa anthu amene ajatione kuti kuchitika ndi chani. Happiness Jamali yemwe wakhudzidwanso ndi vutoli wati kumakhala kusaka madzi m'malo osayenera komanso m'mitsinje zomwe wati ndi zoyika moyo wa anthu anderali pa chiopsezo. Tikumana ndi mavuto ambiri chifukwa choti kunoko ndi mtawuni kulibe mitsinje yolongosoka yoti titha kukapeza kumadzi ndi kuyendera madzi ogula siku ndi siku moyonso wa kuno mtawuni ndi zinthu zovuta. Chifukwa choti mwina timalipira pa mamita athu ndalama yochepa koma panopo chifukwa choti chilichonse madzi tikuyendera chogula tikumagula madzi ochuluka mabajeti akumakhaso otani ovuta. Bungwe logawa madzi la Blantyre Water Board latsimikiza za umbandawu ndipo lati likugwira ntchito limodzi ndi achitetezo kuti athane ndi vutoli. Madera ena omwe akhudzidwa ndi umbandawu ndi Zingwangwa, Manja, Sochi, Chirobwe komanso Mkolokosa. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsanenso mitu yake.
basi ziwiri zomwe zanyamula amalawi kuchokera mdziko la South Africa zikuyembekezeka kufika mdziko muno lero. Ophunzira oposa 250,000 akulemba mayeso a standard 8 kuyambira lero. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets sabata ino ikuyembekezeka kulengeza Wilson Nyirenda ngati mphunzitsi wake watsopano. Sabata ino mu programu ya Woman Talk. Masiku ano ana ambiri sakudziwana ayi pa chibale chawo, koma amatha kudziwa ankolo kapena anti, koma sakudziwana iwo anawo. Kodi zinthuzi zikukhala bwanji, tikutani ifeyo makolo? Zimachitika kuti munthu wadwala mtawuni muno, ine ndazionapo akutenga best friend wake kumuuza mwa admitted ati mwayi wathu blood sister usaziwa kali konse makhati tupita umudzi koma tupita tokha. Ana kwasiya bwanji aya uja akoka kuti sindimaona bwinoyi. Taloyesa chizungu kwambiri kale tikunaliya zakhale amayi ang'ono ndi azidzathu amakhala kanthawi kochepa kenaka atani apita mmakwawo. Anawo amadzapezeka kuti achitapo mabanja ifeyo tisakudziwa ayi kuti takulandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Unduna wa zamafakitale, malonda ndi zokopa alendo walimbikitsa anthu ochita malonda kuti alimbikitse ntchito zamafakitale kamba kuti ndi imodzi mwa njira zofunika kwambiri zokweza chuma cha dziko lino, kuchulukitsa katundu otumizidwa kunja kwa dziko lino mogwirizana ndi masomphenya a chitukuko a Malawi 2063. Wachiwiri kwa nduna mundunawu a Edgar Tembo wayankhula izi pamwambo opereka mphotho kwa kampani zosiyanasiyana pamwambo omwe anakonza a Product Magazine mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Chwayula walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Foster Maulidi. Polankhula pamwambo mu mzinda wa Lilongwe wachiwiri kwa nduna ya mafakitale, malonda ndi zokopa alendo, a Edgar Tembo anati boma lakhazikitsa ndondomeko ndi mapulogalamu osiyanasiyana omwe akufuna kupititsa patsogolo ntchito za mafakitale ndi malonda mdziko muno, komanso kuti dziko la Malawi lidzitumiza katundu wochuluka ku misika yakunja. Atembo anati pomwe dziko la Malawi lalimbikitsa ntchito yopanga katundu wosiyanasiyana zithandiza kubweretsa mdziko muno ndalama za mayiko akunja komanso kupereka mwayi wa ntchito kwa Malawi ambiri. President wathu Professor Arthur Peter Mutharika ndionena kuti dziko lino likhale dziko loti litha kupanga katundu wosiyanasiyana ngumatumiza ku mayiko akunja ngupeza ndalama ija timati forex izibwera mdziko muno, ndiponso likhale dziko lonena kuti katundu wambiri amene akupangidwa Malawi muno akhale katundu woyenera, katundu amene Malawi akufuna, so that Malawi iwo asiye kuyitanisa katundu wakunja koma zidalira katundu wopangidwa muno. Chifukwa choti tikatero ndiye kuti titha kusunga ndalama yathu yakunja ichamati forex. So tufuna tilimbikitsa zathu amene apanga katundu osiyanasiyana kuti apitirize ndipo aonjezere mphamvu kuti tifike level imene masomphenya a president ndi masomphenya a boma tikufuna kuti tifike mlingo umenewo. Mwambowu unasonkhanitsa anthu ochita ntchito za ulimi, mafakitale komanso malonda osiyanasiyana. Mkulu wa National Product Magazine a Arthur Chinyamula anati mphothozi zakonzedwa pofuna kulimbikitsa luso kupanga katundu wapamwamba. Achinyamula anati mwambowu umaperekanso mwayi ofanana kwa mabizinesi ang'onoang'ono, apakatikati ndi akuluakulu kuti aonetse mmene angathandizire chitukuko cha dziko lino. Ulendo uno tinafuna kupereka mwayi kwa makampani ang'onoang'ono omwe ndi ma SMEs, ma entrepreneurs, komanso tinayang'ana kwambiri makampani amene akuchita achinyamata, komanso makampani amene akupereka chidwi kwambiri kuzaulimi. Mudziwa dziko linolo tikuyenera tipeze njira zokuti forex isamativute kwambiri. Njira imodzi imene National Product ikulimbikitsa ndi kubweretsa poyera anthu amene akuchita ntchito zosiyanasiyana maka nkhani ya ulimi. Ndiye mukhoza kuona kuti inali yo balance bwinobwino, inali yoti achinyamata amapezekamo, azimayiso amapezekamo,
zimene zikuonetsa ngati kuti amalawi ochuluka tsopano ayikachidwi ku nkhani za maindustry kuchokera ku agriculture mpaka ku manufacturing. makampani komanso anthu osiyanasiyana ochita malonda analandira mphotho chifukwa chogwira ntchito zawo mwaluso zomwe ndizofunika kwambiri popititsa patsogolo chitukuko cha chuma mdziko muno komanso mayiko omwe ali pansi pa bungwe la SADC. zadziwika kuti abambo ochuluka mdziko muno akumagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo maka akaphinjika m'malingaliro. Izi ndi malinga ndi mneneri wa chipatala cha nthenda ya m'malingaliro boma la Zomba Ahare Kawiya kuti anthu 503 anawagoneka pa chipatalachi kuyambira mwezi wa Januwale kufika March chaka chino, pomwe amayi 98 ndi amene anali gulu limenelo. Tindi zambiri mutipotili lomwe walemba Chifundo Mota koma kuwerenga ndi Arthur Chokoto. Akawiya anati mwa abambo 405 omwe awagoneka pa chipatala cha vuto la malingaliro cha Zomba, ambiri mwa iwo ndi chifukwa chogwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo zomwe zikumawapangitsa kuti moyo wawo uzikhala pa chiopsezo. Iwo ati abambowa amachita izikamba kokumana ndi mavuto osiyanasiyana omwe amachititsa kuti akuzike malingaliro awo. Pa anthu amene timagoneka pa chipatala cha ku Zomba mento, pa anthu 4 ndikuti atatu amakhala azibambo, mmodzi amakhala mzimayi, kuphatikiza kuti akwana awodwala 4. Pa awodwala 9 atatu amakhala azibambo, mmodzi amakhala mzimayi. Zifukwa zipo zambiri. Chimodzi mwacho azibambo mankhwala ozunguza ubongo amakonda kugwiritsa ntchito kwambiri kuposa azimayi. Komanso kuonjezanso apa azibambo ndo zambiri kusatsegula pakama kumangokhala chete, zinthu zimene kuti timayika pa chiopsezo. Pamene azimayi sachedwa kuthamanga kupita kwa anzawo kwa makolo kadandaula, pamene azibambo timangozisunga mkatimo nkupezeka zimafika pa nthawi ina zaphulika nkuonesa kuti munthu wamba kuonesa ukali, wamba kuonesa makhalidwe achilendo. Izizi ndi zifukwa zina zimene zikupangitsa kuti Zomba mento tizigoneka azibambo ochuluka kuposa azimayi. A Jefferson Milanzi ndi mkulu wa bungwe loyang'anira abambo mdziko muno la Tibekonde, ndipo ati kuyambira mwezi wa Januwale mpaka Meyi chaka chino bungwe lawo lathandiza abambo oposa 2000 omwe anawafikira ndi nkhawa zawo. Ndinene kunena kuti pakufunikirabe kwakukulu kunena kuti tizungulire makamaka m'maderako midzi kumene anthu ambiri information imapita mozondoka. Mwina akangona munthu akukhala chete amaona ngati kuti uyu mwina ndi wopusa, uyu mwina mwake ndi misala, pamene munthu jali ndi nkhawa komana akukanika zoti azimasula bwanji. So tikuona kunena kuti ntchito yayikulu kwambiri ili kumidzi kumene anthu asali pa Facebook, anthu sali pa WhatsApp, anthu amangozikhalira kumene kuja. Ndiye tipite kumidzi kuja tikawunikire, tikakambirane nawo komanso tikawuze kunena kuti thandizo lilipo, akhoza kuthandizidwa, akhoza kumasulidwa ndipo sakhoza kupeza mtendere mwabwinobwino. Mayiko pa dziko lonse anakhazikitsa mwezi wa Juni chaka chilichonse kukhala kukumbukira umoyo wa abambo pa nkhani za malingaliro, Men's Mental Health Awareness Month pa Chingerezi. Mu nkhani za masewero, kampani ya MultiChoice Malawi dzulo inakonza mwambo wa mpira wa miyendo wa makwalala ndi cholinga chokonzekeretsa anthu kuyamba kwa chikho cha mpira wa miyendo pa dziko lonse cha FIFA World Cup. Mwambo unachitikira pa bwalo la Chirunga ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre. Timu ya Kusagame inagonjetsa Wakawaka kuti ipambane ndipo inalandira mphotho ya mbuzi ya moyo. Lelo tukupanga celebrate kuyamba kwa World Cup, FIFA World Cup 2026 amene tikuonesa pa DSTV ndipo pa GoTV. I think from the love of football and timafuna kuti we should connect with the community. Ndeti nangona kuti the best way to connect with our customers and the community is through the street football. Ailandira kwa bwino kwambiri mungati mutaona kuti crowd imene ili ikuonekera komanso tagulisa madikoda ngapo tikupanganso activate. Ifeyo ku MultiChoice Malawi tikufuna ati apange encourage anthu onse amene alibe ma DSTV ndi ma GoTV kuti agule kuti asaphonyane nayo ndi wa FIFA World Cup. Pomaliza, timu ya FCB Nyasa Big Bullets sabata ino ikuyembekezeka kulengeza Wedson Nyirenda ngati mphunzitsi wake watsopano. Nyirenda akulowa m'malo mwa Agilbert Chilwa yemwe anasiyana ndi timuyi sabata ziwiri zapitazo. Mtongani wathu Norbert Jameson tinaye mu studio muno. Jameson, takulandira tatifotokozani zambiri za kusankhidwa kwa Nyirenda ngati mphunzitsi wa timu ya
FCB Nyasa Big Bullets. iwowa akuyembekezeka kusankhidwa sabata ino ndikuonetsedwa kugulu ngakhale a Bullets sanatsimikize za nkhani koma kafukufuku amene tapeza ndionena kuti anyirenda ndi amene apambana pa mainterview amene anachitika. Panali aphunzitsi atatu, panali Ernest Middleton komanso panali Mark Harrison. Ndiye zikuoneka kuti a Bullets agwirizana ndi anyirenda malingana ndi mmene mabudget yawo alili, chifukwa zikuoneka kuti aphunzitsi enawo anali amafuna zochuluka mwina kusiyana mmene anyirenda akufunira. Ndiye ndi a Bullets agwirizana ndi anyirenda, ndipo a Bullets akuluakulu a Bullets ali mdziko la Zambia pakadali pano kumene kunali mpikisano wa timu yawo yachisodzera. Ndiye zikumveka kuti kumene kwanakumananso ndi anyirenda nkumalizitsana zina zonse zokambirana zatha, ndipo mu sabata ino zikuyembekezeka ndithu kuti alengeza kuti a Wilson Nyirenda ni mphunzitsi wawo tsopano amene akulowa m'malo mwa a Gilbert Chirwa. Anyirendawa agwira ntchito kwambiri mdziko la Zambia kuphunzitsa matimu azanako komanso Zesco United kutenga ligi kumeneko kokwana kasanu. Anaphunzitsaponso timu yaikulu ya dziko la Zambia komanso yachisodzera. Anaphunzitsapo mdziko la Mozambique angakhalenso ku South Africa timu ya Baroka. Ndiye ndi mphunzitsi odziwa bwino ntchito yake. Chabwino, ndiye tipite ku masewero amene anachitika sabata amene yangothayi a Flames Scorchers omwe anachitikira maiko sanasiyana. Ndiye ungatiuze chani? Zikuoneka kuti zinthu sizikuyenda bwino, anthu kunjako akunyinyirika ndi mmene zotsatira zinabwerera za matimu a Scorchers ndi Flames kugonja ndi Ethiopia, Scorchers kufananitsa mphamvu ndi Tanzania itagonjanso sabata yatha. Matimuwa akukonzekera mipikisano ya muno mu Africa. Scorchers ikupita ku WAFCON mwezi wa mawa omwe mdziko la Morocco, pamene Flames ikhala ikusewera ma AFCON qualifiers mwezi wa September. Ndi anthu akunyinyirika kuti sono zotsatira zake ngati zikumabwera moteromo. Ndiye tikapita kumpikisano kapena zikayambika zenizenizo tichita motani, chifukwa matimu ena amene tikuwalephera kuwagonjetsa panoko akuoneka kuti ni matimu ocheperako mphamvu kusiyana ndi amene tikakumane nawo kumeneko. Chabwino, masewero a Brave Hearts ikupitirira kuchita bwino. Muna ungatifotoza kuti chisisi chawo nchotani? Timu ya Brave Hearts ya kulilongo yes ikupitirizabe kuchita bwino kutenga masewero a basketball mdziko muno kachisanu tsopano kukhala akatswiri kumbali ya anyamata komanso atsikana. Timu iyi kuoneka kuti inayika kwambiri ndalama, aino ake amayika kwambiri ndalama mu timu iyi. Posachedwa apa inali mdziko la Kenya kachita masewero kumene pokupimana mphamvu, imatenga nawo mbali mipikisano yaikuluikulu muno mu Africa, komanso amayika ndalama kwambiri kubweretsa osewera ochokera maiko akunja ngati Zambia, Zimbabwe, Botswana amene amapezera mwayi wa maphunziro kumalipirira kunoko. Ndiye ndalama zimene amayika mu timu imeneyi zikuoneka kuti pakadali pano tsopano zikubala zipatso, chifukwa chonena kuti matimu ena amene amasewera nawo basketball Malawi muno amaonekabe kuti ndiochepekedwa, koma wawa ali ndi kampani imene imathandiza ndithu. Ndiye ndalama zimene amayika mmene mwini wake ali ndi zochita zina, ndiye amatenga ndalama zochokera kumene kuja nkumayikanso mu timu zomwe zikubala zipatso. Ndi mbuyo mutina ndi matimu ngati ABC Lions, Mimbulu, mwina ungatifotoza kuti matimu amene alipo kuti zili alipo ndithu. ABC Lions ilipo, Mimbulu kulachina Mikoko, kuliso achina Crazy Warriors kumeneko matimu akuluakulu mongaso ina ya ku Blantyre kuno CDH Bricks, matimu akuluakulu FTH Bricks makamaka. Kuliso matimu akulilongwe amene amachita bwino kwambiri achina Mystics, koma amenewo ndalama zimene amalowetsa mu mpiramo ngati ku basketball zimakhala zocheperako malingana ndi kapezedwe kawo. Brave Hearts ndi imene imayika ndalama zochuluka, ndi chifukwa chake zikumakhala moteremo, chifukwa kumbali ya atsikana mpikisano umene unali dzulo kunzuzu timu ya Brave Hearts anapititsa matimu awiri atsikana, onsewo anakafika ndi imene yomaliza nkukumana okhaokha nkupeza katswiri, pamene ya anyamata inagonjetsa Crazy Warriors. Ndiye pakadali pano kumasewera basketball Malawi muno katundu amene akumangirira ndi Brave Hearts. Ndathokoza kwambiri nzanga afika nkhani ya zamasewero. Zomwe kwambiri. Pomaliza nkhanizi nayinso mito yake. Basi ziwiri zomwe zanyamula Amalawi kuchokera mdziko la South Africa zikuyembekezeka kufika mdziko muno lero. Ophunzira oposa 250,000 akulemba mayeso a standard 8 kuyambira lero. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets sabata ino ikuyembekezeka kulengeza Wilson Nyirenda ngati mphunzitsi wake watsopano.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Ndine Austin Kachipeya, Masana abwino. sabata ino mu programu ya Woman Talk. masiku ano ana ambiri sakudziwana ayi pa chibale chawo, koma amatha kudziwa ankolo kapena anti, koma sakudziwana iwo anawo. Kodi zinthuzi zikukhala bwanji, tikutani ifeyo makolo? zimachitika kuti munthu wadwala mtawuni muno, ine ndazionapo akutenga best friend wake kumuza admitted ati mwayi wathu blood sister usaziwa kalikonse makhati tupita umudzi koma tupita tokha ana kwasiya bwanji aya uja akoka kuti sindimaona bwinoyi talowesa chizungu kwambiri. Kale kunaliya zakhali amayi ang'ono ndi azidzathu amakhala kanthawi kochepa kenaka atani apita m'makwawo. anawo amadzapezeka kuti achitapo mabanja ifeyo tisakudziwa ayi kuti